Sangrong sal horo Monughat ni SK Para amchaio Maruti van tei khungsa bike ni bisingo naharlalai thutalaimani bai patimung thaio no chokha khoroksa borok ni langma, bini mung Surdip Das. Abo hai kheno thwimrajak bo bai baksa bike kasanai tei khoroksa wanjwi. Sangrong sal horo logio tei khoroksa borokno twiwi Monughat ni simi Teliamura kiphilwi tongmani Surdip Das mungwi khoroksa wanjwi. Phiyaba Monughat ni SK Para amchaio sokpai kheno khungsa Maruti van malkhung bai thutai laikha borokni bike. Abo bai patimung thaio no chokha khoroksa borokni langma, bini mung Surdip Das. Abo hai kheno thwimrajak bo bai baksa bike kasanai tei khoroksa wanjwi. Patimungni yagulo puila borokno Monu Sakkham nogo, aboni yagulo rohorjakha Dolai Hangkor Sakkham nogo. হ্যাঁ? আমি জানি না। তোমরা কোন থেকে আইতেছিলা? মনো থেকে। মনো? হ্যাঁ, মনো পার্কে। মনো পার্কে? হ্যাঁ। কেমনে অ্যাক্সিডেন্ট হইছে তোমরা? আমি তো দেখছি না তো স্যার, আমি জানিও না, আমি বিকাল টাইমে খবর পেয়েছি। বিকাল টাইমে? হ্যাঁ, 3টার সময়। বাইক আসলো না? বাইক আমি জানি না, বাইক আসে না নাকি তাই আসে, আমি তো কিছু জানি না। জানো না কিছু? এর বাইক আছে নি? আর যে বেটা বাইক চালায় সে তো মারা গেছে। আচ্ছা, আচ্ছা, হে আসলো বাইকের লগে না? হ্যাঁ। বাড়ি কই তোমরা? পার্কে। মনো পার্কে। যে মারা গেছে, তার নাম কি? সুরজিৎ দাস। আর অখন যে হাসপাতালে আনা হয়েছে, তার নাম কি? রাম থাপা। হ্যাঁ? রাম থাপা। Patimungni koktwma khwna kheno Dolai Hangkor Sakkham nogo dolai phailaikha borokni nokni borokrok. Patimungni yagulo bike tei Maruti van malkhungno kasukha Monu thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.